Muito, muito, muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite, tudo cabo-verdiano. N sta li ku live hoje Francisco Carvalho dja sa ta txiga na hora final. Tribunal sa falta poku dia pa disidi. Rui Semedo, Nuias Silva, Julião Correia Varela, nhos prepara. Apoiantis di Nuias Silva tanben dja ka dizorienta. Ora dja txiga. Gentis, tudu mundu konpartilha es live li, purki é ora agora pa nu fazi mudansa na menti di tudu kabuverdianu, purki nu tene un lider ki podu na tribunal i tribunal sa disvinkula un risposta ki e legal na undi ki Francisco Carvalho sta legal. Enton, tudu es atrazu ki ekipa di Nuias, kupla di PICV Rui Semedo, Julion Correia Varela, nhos nhos ora dja sta na fin. Ileison sa ta ben ten i Jorge Lopes Irina Lopes, filha di Jorge Lopes, ki é kandidata delegadu di un kandidatu adversáriu di Francisco, i Jorge Lopes, un indizejadu kontra Francisco Carvalho, tudu kuza ta kaba. Nhos ten ki suspendedu ô pa nhos bota tuadja pa kon ke kriadu kel doc ki é un organizason urjenti, un kumison urjenti na PAICV pa kontrola ileison interna prizidensial di PAICV, na undi ki ta ben ten fiskalizason di Konselhu Nasional Juridison y Fiskalizason pa kon ki es ileison di PAICV ser transparenti. Enton é ora da nosa morti. Amén. Ka ten kau di bai mas. Ok djenti, tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha es live, tudu mundu pa konpartilha es live, pa tudu mundu konpartilha es live, purki sima nu sta nu ka pode fika, nu ka pode fika ta spera, dja sta na ora final. Tribunal Konstitusional, para di N konpartilha pa mas un pájina, Tribunal Konstitusional Sa ta txiga óra di da disizon. Pamodi é 20 dia ki éra prazu, nton dja nu sta na fin. É 20 dia nu másimu. Tribunal, N flaba nhos ki Tribunal Konstitusional ta levaba un ténpu, e pode da-l na 20 dia tangenti ô 19 ô 18 dia. Má dja nu sta na más di 15 dia, aprosimadamenti. Nton, ka ten gas, ka ten kurida más, ka ten kanpanha, ka ten leviandadi, ka ten disparati más. I kadernu ileitural, óra ki podu kel kumison, ki é hadok, ki é di kumison di ileison urjenti kriadu so pa kel disgrasia di kes inkonpetentis i pesoas ki koronpe i frauduliza sugundu i dukumentu ki mandatariu di Francisco manda pa suspende Jorge Lopes. Dja el sta diklaradu i tanben Irina Lopes pa sta diklaradu ki es ka pode sta na introduson di dadus o di bazes di PAICV. Agora nu sta ta ben fala un pokinhu sobri es situason di Tribunal Konstitusional. Tribunal Konstitusional é un tribunal kredível, ok? I Tribunal Konstitusional ka sa ben kria prublema na PAICV. Tribunal Konstitusional é ka prublema pa ninhun partidu, pa ninhun organizason, pa ninhun instituison. Tribunal é un órgon indipendenti, é ka pode ser é ka pode ser parsial, é ten ki ser inparsial, baziandu na lei. Enton, Si Konselhu Jurídika di PAICV admiti Francisco ki tudu sta ok, signifika ki Konstituison i ki Konselhu Jurídika di PAICV analiza tudu prusesu di tudu kandidatu e toma un disizon. É un tribunal dentru di PAICV. É un tribunal indipendenti dentru di PAICV pa kontrola prublema di PAICV, prublemas internu, ki é pa legisla di akordu a Konstituison. Si tribunal i Konselhu Jurídiku di PAICV analiza tudu prusesu da di akordu, nu meu pensar, na lójika, é ka sa ta ba ser diferenti ki kel di komuni i i i i i tribunal di di konstitusional. É ka ta ba ser diferenti, purki é tribunal ki ta analiza na lei. Ten konstituison, ten statutu. Statutu é un ramifikason di konstituison di Kabu Verdi, purki pa un partidu sai na BO, e ten ki fazedu tudu avaliason. E ten ki odja tudu se tudu se prosidimentu, ideolojia, stabilidadi, delegadus, tudu kondisons pa si kel partidu ta pode fundamenta se tezi pa benefisiu di dizenvolvimentu pulitika di Kabu Verdi i pa konkore a un karker ileison tantu di autartika, lejislativa i tanben pa prizidensia ke pode nomia un prizidenti ki é pa la pa i suporta un prizidenti pa ileison prizidensial. Nton PAICV ten un stória. PAICV é un partidu ki foi ramifik saída di PAIGC na 1981. Nton sô un kiston li sin li ki é muitu inpurtanti. Kual é kiston muitu inpurtanti ki sta li sin li? Komu nhos ta atxa, nhos responde li, nhos ta atxa, nhos ta atxa, nhos fla li pa nhos obi, si nhos ta atxa ki Konstituison i Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi sa ta ba kaba ku PAICV. Si Tribunal Konstitusional, kel-li mi N sa ta fala, dja N analiza, si Tribunal Konstitusional toma disizon a favor di kel grupu ki Jorge Lopes sa ta dja prusesadu pa suspenson. Un algen ki é prusesadu pamodi ka ten kredibilidadi. Gentis, nhos intende li ben. Si Jorge Lopes i se filha Irina Lopes, ki é kandidata a delegadu di un kandidatu kontra Francisco i tanbê é é Jorge Lopes é sekretáriu adjuntu di paicv na undi ki el ten influênsia na dadus di militantis di paicv di bazi. Si aes es sa ta prosesadu pur kauza aes é kontra Francisco, Tribunal Konstitusional ka ta ba kopera ku es, ka ta ba kopera ku ses vontadi, pamo Tribunal Konstitusional ten ki ser transparenti, inparsial. Tudu é di tudu. Kada algen é kada algen ki ta kumete un krimi, kazu di Jorge Lopes, ki é konsideradu pamodi kumete un krimi, pamodi labantadu un prusesu, e ka ten kredibilidadi, e leba fraudi na kadernu eleitoral, supostamenti e ten influensia, purki el é kontra Francisco, modi ki el ke ta kontrola eleison i eleison prizidensial dentu di PAICV? E ka ta faze sentidu. Imajina, ami nha fidju go ta djuga ku bu fidju, ki é kanpion du mundu, ami go é árbitru go, ta parse un penalti ki ta da kuazi penalti pa nha fidju i ganha djogu, N ka ta marka penalti, N ta marka sin nha fidju ki ta ganha kanpion di mundu, milhons ô bilhons di dóla. É sin ki korida di PAICV sta. Gentis, kes algen ki sa ta faze live, N odja un gaju ta faze live ki N ta txoma-l di bolon, kel gaju la ka sta na el. Purki se objetivu é manipula se kabésa. Pamodi el ka sta manipula ningen, nau. Nhos obi li, ningen di nuias ka sa ta faze kanpanha. Ningen di nuias ka tene argumentu más, purki aes é un fotokópia gósi di Francisco, purki nuias sa ta uza diskursu di Francisco pa papia ku ses ku ses e apoianti ki antis e papiaba diskursu di PAICV. Eu sou e desde pioneiro cresci. Nha mai pari-m dentu di PAICV. Ami dentu di bariga di nha mai ami era PAICV. Nton kantu N nase es po-m strela negra na testa. Ami N kria mi i militanti desdi desdi un anu. N pasa pa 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 pioneru, N ba i lensu verdi, lensu amarelu, lensu burmedju. N ser prizidenti di JPAI. N trabadja ku Pedro Pires, N trabadja ku Aristides Pires. Kel-li ka sta ka ka sta kola mas. Purki Kanpanha dja tirmina y kanpanha di Nuias foi un frakasu purke e ka deri algen a se kanpanha ku un prujetu viavel ki ta da povu kredibilidadi pa pode ba vota nel, ki é militantis. Enton, kuze ki es es faze? Es sai na ataka Francisco. Kuantu es leba Francisco pa tribunal, es Poi Francisco más na konsiênsia di tudu kabuverdianu di kurupson ki ten non só nu sistema fora du paicv mas dentru du paicv. Nton Francisco kumesa ta luta ku kurupson desdi Kâmara Munisipal. Tudu kel-li ta konekta. Francisco kumesa ta ta luta kontra kurupson desdi kandu Ulisses disse ki el vai tuma praia kusta ki kustar, ki rinka milhons pa el konsigi ganha Francisco. El toma 11 mil votu asima di kel levianu di Abrão Vicente. Nton, kuzê ki ta kontese? Ekipa di Nuias kumesa ku mesmu disparati. Agora, N ta ben mostra nhos sondajen pa nu pode ntende. Es es leba Francisco pa Tribunal Konstitusional. Pa ilimina Francisco pa ka kandidata. Kual é razon ses interesi di ilimina Francisco pa Francisco ka kandidata? É pa ka ser presidenti di paicv ou pa ka ser primeiro ministro? Kel é un kiston. E Tribunal Konstitusional ka sa ta ba toma ninhun disizon pa poi Tribunal Konstitusional en kauza no sistema di korupson dentru di Kabu Verdi. Purki Tribunal Konstitusional tene un, Francisco tene mas di un milhon di apoiantis kabuverdianu. Nton Tribunal Konstitusional é un mumentu gosi li de mostra kel un milhon di Francisco y povu kabuverdianu ki di faktu nos tribunal é, Tribunal Konstitusional é kredível. Kel é un pontu inpurtanti, purki kazu tribunal ka toma un disizon ki é disizon séria, purki objetivu di di Jorge Lopes ki sta na prusesadu é pa kababa ku Francisco. Tribunal ka sa ta ba panha un prusesu di un un militanti ka di paicv ki é kontra Francisco. Ki miti ki tene prublema ki sugundu di dadus di nomis di bazis di paicv ki sa ta ten influensia na kaderneta ileitural pa el dexa 3 dia di ileison pa el mete un kazu na 72 ora pa tribunal ba rezolveba prublema na 72 ora. Tribunal ka ten komu rezolve es prublema na 72 ora. Nton tribunal ten 20 dia. Kel 20 dia dja sta na fin. Y tribunal di Kabu Verdi ka kre ben kria un instabilidadi dentru di Kabu Verdi y tanbe na povu di Kabu Verdi. Po tribunal é pa kria stabilidadi. Kel-li é un xamada di atenson ki N sa ta txoma pa juízis di tribunais konstitusional. N ten serteza ki anhos é sóbriu y nhos ten konsiénsia di kuzê ki sa ta pasa. Purki si un milhon di kabuverdianus sta ku Francisco, é ka tribunal ki sa ta ba fika tanbê kóntra Francisco pa apoia Jorge Lopes. Purki el ta ben traze un kiston ki ta ben poi en kauza di Tribunal Konstitusional futuramenti, pa nomeason di juízis. Purki es korrida ileitural di prizidénsia di paicv é un prubléma internu, é ka un prubléma externu. Enton, paicv, Tribunal debe da abri pa kon ke tudu kes kandidatu konkore, paicv rezolve ses prubléma. Ka ten prublema nau. Agora, Ju e Jorge Lopes ki kria tudu es prublema li, ele ten ki ser suspendedu di Kumison Ileitoral di paicv, purki ele ka ten kondisons. Porque e dexa transparece se raiva, se ódio, se, se injustisa, se imparcialidade, se parcialidade, porque a el, el é di kandidatu di skapa. Agora ten mas un otu kiston li, ki é muitu inpurtanti. Povu di Kabu Verdi, nu prupara di N fala ku nhos un kuza li. Ten un koiza muitu inpurtanti. Un koiza muitu inpurtanti, purki gosi li, kuze ki Jorge Lopes faze, e ben poi tribunal kontra povu. Gentis, nhos skrebe i nhos da opinion. Jorge Lopes é un prigu. Purkê? E ben traze un kiston di dentu di partidu. E traze-l pa Tribunal Konstitusional pa la poi tribunal en kauza, ki é un órgon indipendenti, kóntra apoiantis di Francisco. Ma apoiantis di Francisco é ka sô militantis di paicv. Apoiantis di Francisco é tudu povu di Kabu Verdi ki sta sufri, ki ka sta kontenti ku es govérnu. É tudu imigranti ki sta dizusperadu ku es govérnu, ku sistéma di Kabu Verdi. Nton, Tribunal Konstitusional ka pode ben entra nes géra li, purki Tribunal Konstitusional é ka pa géra. Tribunal Konstitusional é pa stabilizason di géra. Purki kandidatu di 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 adversáriu di Francisco, ninhun des ka sa papia. Gentis, N ta faze nhos es pergunta li, Modi ki Nuias ka ta papia di un prubléma ki sta na tribunal? Modi ki Francisco Pereira ka ta papia di un prubléma ki sta na tribunal? Modi ki ki Skapa ka ta papia di kaderneta di PAICV? Ka ta papia di dadus mal dadus, di informason di di aseitason so di kandidatu di Fogu, di São Filipe i di Merka di Brockton. Pamodi ki ninhun kandidatu ka sa ta papia, so ekipa di Francisco sa ta papia. Isu dai-nos a parecer ki o Francisco é úniku ki sa ta preokupa na na transparênsia di ileison dentru di paicv. Úniku kandidatu ki tene un kumison ki sa ta trabadja na prusesa Konselhu Ileitural di paicv ki sa ta mostra fraude na kaderneta y na bazes di militantis, dadus di militantis. Purki ten algen ki ten más di 21 anu na paicv, se nomi ka sta na lista. Ten algen di mpd ki N odja gaju ta papia oji. Nhos odja un koiza kuzê ki ekipa di Nunes ta faze. Nhos konxe un gaju ki txoma Bolon ki ten uma rostu ki ta faze live ki é di PICV. N ka ta fla se nomi, é Bolon ki N ta txoma-l. El é mo Bolon. Kuzê ki el sa ta faze? El ben papia kel ki mi N papiaba a xis tenpus atras. Nhos ta lenbra ki N fla militantis di famílias di Nuias, militantis ki sa ta apoia Nuias, otu ki nega militantis, ta txoma algen ta poi na lista si kre bo irum les si kre bo bu sta na si kre bu sa kadia es es ka meste sabe es ta poi nomi di bo na lista pamodi es kre pa nuias omenta numer pa paicv omenta numer di militantis pa ko ese ta ba ganha purki 3 kuartu 3 kuartu é kuartu é si kel 3 lista ku Francisco talvez keli ki sta ku nuias e alguns indisizu la nton kuze ki es faze es panha komu é un ajenda nuias é un ajenda di mpd. Pur isu ki nu sta ta oia Ulisses gosi ta vizita skola. Nhos odja kuzê ki es faze. Nunes Silva é un prigozu na vida pulítika. Nhos odja. Es faze tudu kel-li pa es da Ulisses spasu di konsigi inplimenta ideia di Francisco. Má sô ki Ulisses é ten 9 anu na puder. Na un anu Ulisses ta konsigi muda tudu kuza? Kel é sô un doidu ki ta konsigi pensa kel-la. Nton, Ulisses dja kumesa pensa na ospital, Ulisses dja kumesa pensa na skóla, Ulisses dja kumesa pensa na barku, Ulisses dja kumesa pensa na avion, Ulisses dja pensa ta pensa na tudu kel ki Francisco fla. Ulisses gósi li é fotokópia di Francisco. Purki objetivu di ajenda ki es tinha é pa konke tudu kes 3 kandidatus, Kapa, Pereira i i Nunes Silva, pa ki prusesu entra Tribunal Konstitusional na 20 dia go pa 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 Ulisses inplementa se prujetu. Abo keli ki lokura! Kabu Verdi é ka troxa. Kabu Verdi é ka un é ka un kumunidadi pikinoti. Kabu Verdi é un nason. Nu tene prublema. jovens na rua na dezenpregu, nu tene prubléma jovens na droga, nu tene prubléma jovens na, na, na alkulismu, nu tene prubléma jovens na prostituison, nu tene prubléma jovens a sai di país, nu tene kriansas abandonadus, nu tene kriansas sen pai sen mai, kriansas di rua, abandonus di skóla, nu tene mininas ta tirmina skóla pa ba pa liseu ta ba bira Prostituta ta bendi pa baxu pa pode paga skola Ulisses Correia Silva Nu tene mudjeris na universidadi ta bendi ses korpu pa es pode paga skola É triste I tanbe nu tene piskador gosi li es ben ku kel avion kel avion kel é otu problema kel i di piskador ka tene kondisons di piska Pexeras rabidantis kumérsiu sta konplikadu dentu di Kabu Verdi purki Ka nu analiza Kabu Verdi só praia. Nu ten un konseitu di nu odja Kabu Verdi praia. Violensia, jovens ta mata. Nhos ba kes otu ilha, nhos odja. Kazas porta fitxadu, rua sen algen, bedju sa ka more, jovens sa ta ka imigra pa praia. Nton nu tene otu prublema dentru di nos país. Saúdi ka ten, transporti ka ten. Kumérsiu ka ten, Mai sta bandonadu, Brava sta bandonadu, Fogu sta bandonadu, Santu Anton sta bandonadu, Son Visenti sta bandonadu, Sal sta bandonadu, ma Sal ten turismu, Bovista sta bandonadu, ma ten turismu. Nton nu ta ben repara ki prubléma di Kabu Verdi é ka Fransisku, é ka Praia, purki kuzê ki nos pulítiku ta mete-nu na kabésa, nhos repara li nhos ta odja, dentu di PAICV, Es es kre konekta Praia ku São Filipe. Nha jente, São Filipe é un bebê pa Praia. Praia é Kabu Verdi interu dentu di un kumunidadi, dentu di un konselhu ki é Francisco Carvalho ki é prizidenti di kapital di Kabu Verdi. Kuzê ki ta kontese? É na undi ki tudu ta ten más spluzon. Kanbra di Mai ka ta ba tilivizon, kanbra di Bovista ka ta parse na tilivizon, kanbra di Sal ka ta parse na tilivizon, kanbra di Son Nikulau, kes dos kanbra ka ta parse, kes di Santu Anton pamodi kuzê? Tudu foku gosi li é Francisco. Kabu Verdi é ka praia. Nton kandidatura di Nuias Kandidatura di Skapa, kandidatura di Pereira, ses prublema é Francisco. Mo ku ta ten 3 kandidatu kontra 1 kandidatu? Nhos risponde-m. Dja nhos risponde-m. Purki sa na fin di disizon di Tribunal Konstitusional. Disizon di Tribunal Konstitusional, ami N sta 100 pur sentu ki Francisco, tudu kandidatu ta kandidata. Kes 4 kandidatu ta konsigi kandidata, purki konselhu jurídiku di paicv é kredível. Es ka sa ba kredita na un Jorge Lopes ki ki sa ta fraudula, sugundu informason, dadus di kaderneta di paicv ki el labantadu un prusesu pa suspende-s. Es é pa es pidiba dimison. Jorge Lopes y Irina Lopes, se filha, é pa es pidiba dimison. Purkê? Purkê es sa ta influensia dadus y informason ki ta leba a diskredibilidadi na ileison di paicv. É ka un algen ô dos algen ki ta ben rabenta ku un partidu di más di 33 mil militanti. Kes dos algen é sô ilimina-s, pô-s di fóra, kria un kumison Lonba ileison. Agora, kuze ki N odja Bolon, Bolon ta papia, Bolon é kel gaju, N ka kre poi se fotu, pamodi el é mo Bolon. E el é fla ki ikipa di Francisco sa ta poi algen di MPD pa ba vota na Francisco. Gentis, maior inimigu di Francisco é MPD. MPD ka pode sta konektadu ku Francisco. Gentis, kel é só un stúpidu ignoranti ki odja. Txeu nhos fla si N ten razon ô N ka ten razon. Ki dia ki Francisco ta ba faze koligason ku Ulisses Correia Silva? Nhos responde-m. Ki dia ki Francisco ta ba faze koligason ku Ulisses Correia Silva? Sabendu ki Ulisses Correia Silva sa ta mataba el, dja leba-l tribunal 4 bes, Ulisses Correia Silva dja invadi, dja manda invadi tri, i, Kamara Munisipal toma konputador ki ti na ka dadu. Entra ku arma, poi tudu funsionáriu na rua, ka ningen ka ta entra, es faze, es difaz, bai pulísia judisiária, bai pulísia di obra públika, ku tribunal di konta, fiskal di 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 finansa, bai prokuradoria da repúblika, djentis, un afronta pa Francisco. I dispôs? Modi ki Francisco ta ten bon relasionamentu ku Ulisses Correia Silva pa kel bolon? Bolon, intendi un koiza li bolon. Pa Francisco, ki dadu 6 pur sentu aprovadu, 6 pur sentu na 100 pur sentu, Francisco aprovadu 6 pur sentu di se projetu na guvernu di Kabu Verdi. I, i Son Filipe foi aprovadu 56 pur sentu. 6 kuma 50 riba di kel ki Francisco ka dadu. Nhos sa ta oia. Djentis, 6, bu ta tra 6 di Nuias, 6 di Francisco, ki ten mas 50 pur sentu na Nuias inda. I na, na Kambra di Musteru, 43 pur sentu di suporti. Nhos repara go li, Nuias é visi-prizidenti, el sa ta konkore pa prizidénsia di PICV, i Fábio é gosi prizidenti di Konselhu Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, na undi ki Carla Santos, ki é di mpd, é prizidenti di asenbleia, na undi ki mpd ten más riprizentanti di ki PICV, i PICV ten 15 kanbra, kanbra ten, i mpd ten só 7 kanbra. Gentis, kel-li é un lokura. Ekipa di Nuias li na Mérka, es trabadja ku, N fazeba kel dinúnsia li, ki es panha militantis di mpd, es mete na lista di PAICV pa ser novus militantis di PAICV, purki ninhun militanti di PA di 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 PAICV, nhos obi, ninhun militanti di PAICV, di mpd kre Francisco, pamodi Francisco sta kore ku Ulisses. Sondajen di ileison lejislativa, Francisco ta ganha maioria kualifikada. Agora ku es luta li, ku es luta li ki Nuias, Nuias skapa Pereira ki es faze kontra Francisco, gentis, e ten un interesi. Tudu koiza ten un presu. Ka ten nada ki ta fazedu na vida pulítika ki ka ten presu. I presu é karu, é ka presu baratu. I tudu isu ten un kustu i el ten un konsekuénsia. Nton, kuzê ki nu sa ta analiza gósi li? Pur enkuantu es poi Francisco, ki gósi di Francisco podia staba prizidenti di PAICV, pamodi el ta ganha, ka ten komu. Nton es atraza-l más uns 23 dia ô 24 dia, pur kauza na 3 dia di ileison es kanjela i i asenblea i tribunal konstitusional ten 20 dia, 3 ku 20 ta da 23 dia. Na kel 23 dia li Ulisses vizita universidadi Unisivi, Ulisses vizita otu universidadi di Kabu Verdi la i Unis i poi avion txiga Kabu Verdi, ki es tinha tudu na projetu. Dja es fala di barku, Ulisses dja fala di vizita ospitais i delegason di saúdi. Ker dizer, ekipa di Nuias, Kapa i Pereira, aes es sa ta manipula situason pa Ulisses pode avansa. Anhos é un irresponsáveis. Anhos é irresponsável pa povo di Cabo Verde. Skapa, Pereira e Nuias Silva, kes 3 kandidatu li é inimigu di povo di Cabo Verde. Porquê? Porque es es sa ta abri ala pa kon ki governu manipula situason. Mas N kre dexa keli pa tudu kabuverdianu. Ulisses Correia Silva sa ta faze trabadju ki Francisco ben kistiona. Francisco fai ta poi barku 500 skudu. Gosi presu di barku dja-s pensa ti na ba konstrui un barku di rais. Txents kel-li xuxadera, ne? Abo nunka Ulisses pensa na barku. Nhos odja kel-li pa nhos odja ti undi es é kapás. Nu ta lenbra di kel di kel stória li. Xa-m poi nhos kel stória li pa nhos pode odja. Nu odja stória li. Nu odja di avion. Nu odja. Djentis. Cabo Verde tenha, no curto prazo, até o final deste ano, dois Boeings a operar. Dois Boeing. No próximo ano, cerca de cinco Boeings. Cinco Boeings. E em 2018 podemos ter, podemos chegar, 2019, podemos chegar a 11 Boeings a operar. 11 Boeings. O que aumentará grandemente a escala. Para entrar em que mercados com esses 11 Boeings? Não, para trazer passageiros do continente africano. Kel xuxadera. Gentis. N ta torna ripiti-l, N ta torna ripiti-l pa nhos odja ki es guvernu li ka ta sirvi. Nhos odja. Não, nhos para. Nhos odja. Icelandair, por um lado. Por outro lado, nós estamos a falar de um negócio que vai permitir com que Cabo Verde tenha, no curto prazo, até final deste ano, dois Boeings a. Dois Boeing a operar. Nu tive dois Boeing? Nhos responde-m. Ka N ta mostra nhos di barku. Nhos responde-m si kel-li é guvernu ki nu ta kridita nel. Kuzê ki Noias Silva skapa i i tanben Pereira sa ta faze, ki es ka sa kistiona. Es é kandidatu di paicv ku fraudi na ileison es es ta fika kaladu. Es go é kandidatu, ami ki nin ka ta persebe. Nton kel kuza ki Jorge Lopes faze é tudu é un ajenda, djentis, di mpd. Mpd sta pur ditras di tudu es prublema dentu di paicv. Mas nhos obi, dispos Di tenpestadi ta ben bonansa. É kel-li ki es ka sabe. Kuantu más es kria prubléma, más povu kre Fransisku. Purki Fransisku ganhandu prizidénsia di paicv, linguaja ta muda. Nhos obi li, Fransisku ganhandu paicv, menti di povu ta muda pa otu nível. Dja é un otu, nu ka ten ki ben papia di paicv. Nu ten ki ben papia, nu ten ki vira tudu pa kel ladu di li. Nton nu obi, kel é un, e fla dos avion, nhos obi li pa nhos obi. Operar. No, No para. próximo ano, cerca de 5 ano, Nhos obi. dois Boeings a operar. Dois Boeing. Ben dois Boeing? Nau, nu obi. No próximo ano, Próximo cerca ano. de 5 Boeings. Serka di 5 Boeings. Dja el fla-u di dos Boeing, ka ben dos Boeing. No próximo ano, Na kel anu é dos Boeing, ka parse dos Boeing. No prósimu anu, serka di 5 Boeing. Serka di 5, ka ten un númeru izatu. Serka di 5, pode ser 4, pode ser 3. I ta faze djuntadu ku kes dos ki ninhun ka ben. Dispôs nhos obi di go. E em 2018 podemos ter, podemos chegar, 2019, podemos chegar a 11 Boeings a operar, o que aumentará. Nhos responde-m, 2018, 2019, kantu Boeing ki Kabu Verdi ten? Nhos responde-m. Não, não. Tchê, nhos responde-m. Na 2018, 2019, kantu Boeing ki Kabu Verdi ten? Ken ki sta li pa responde-m? 2019, 2018, 2019, kantu Boeing ki Kabu Verdi tevi? Na 2016, 2017, ta tinha 2 Boeing. Na 2017, 2018, ta tinha 5 Boeing, serka di 5 Boeing. 2018, 2019, ta tinha 11 Boeing. Kantu Boeing ki Kabu Verdi rasebe na 2019? Nhos responde-m li, gentis. Nhos responde-m. Kel-li é un govérnu ki nu tene. Agora nu torna bai. É ka sô kel-li nau. Nu torna bai. Nhos para li. Nu torna bai. Nu torna bai. Gentis, é ka mi ki sa ta papia nau. É ka mi ki sa ta papia nau. N ka inventa nau. Nhos odja. Nhos odja kel-li. N ta pô-l oji ti fin pa nhos pode ntende. Gentis, N ta pô-l ti fin pa nhos pode ntende. Nhos obi, di avion, 11 Boeing na 2019, nu ka odja ninhun, nu é na barku. E o ministro do Mar explicou que os quatro barcos que o governo vai adquirir não serão entregues a nenhuma operadora Quatro barku. gratuitamente. Dois devem chegar até o final do ano e outros dois no início do próximo ano e vão ser utilizados para rentabilizar e pagar o empréstimo ao Banco Mundial, conforme explicou Abrão Vicente. Nós vamos comprar quatro barcos. Os quatro barcos ainda não têm nenhum programação nem nenhum pré-acordo a quem irá ser entregue. Nhos odja. Portanto, iremos, à medida que nós, os barcos não chegarão ao mesmo tempo, à medida que os barcos chegarem ao território de Cabo Verde, nós negociaremos. Não serão entregue a nenhuma operadora a título gratuito, sendo propriedades do Estado, comprados a partir de um empréstimo ao Banco Mundial. Com um período de carência de 5 a 7 anos e a pagar a 40 anos, significa que teremos uma margem de manobra para amortizar este, este empréstimo num tempo razoável e, e colocar os, as embarcações a rentabilizar para pagar o empréstimo, quer através da concessão e, por que não, quer através de uma empresa de direito cabo-verdiano de, com, arma, com, uh, com armadores nacionais. Portanto, todas as possibilidades estão abertas. Assim que tivermos as características dos navios, nós, obviamente, Características poderemos dos navios. negociar com toda. Nós hoje ainda de manhã estivemos reunidos telefonicamente com o presidente da ACAM e todas as possibilidades estão abertas nesse sentido. Mas nós já temos a verba garantida. Nós queremos é garantir que os navios que irão ser comprados são navios adaptados a Cabo Verde. Por isso a equipa multissetorial inclui técnicos do Ministério do Mar, técnicos do Ministério das Finanças, das Finanças, do IMP, de, INP, do setor da Armação Nacional, a setor da Armação Nacional. para garantir que os navios, ao serem adquiridos, adaptam-se perfeitamente às águas de Cabo Verde e entram. Nhos odja un, nhos odja loucura des governo? Dja nhos responden. Dja nhos odja loucura des governo? Djents, xa mostra nhos mas otu. Xa mostra nhos mas otu. Xa mostra nhos mas otu. Para di N subi-l som. Djents, nhos obi. Fórum de 3 dias que reuniu no Sal empresários, investidores e instituições financeiras públicas e privadas. Dinheru dadu, nhos odja. 400 participantes de várias partes do globo. O governo, na voz do vice-primeiro-ministro, considera que o evento foi um sucesso, já que os objetivos traçados foram largamente ultrapassados. O portfólio dos contratos de financiamento assinados Nhos odja. praticamente todas as ilhas do país e abarca diversos setores da Kel é pa economia. saúde. Olavo Correia promete trabalho a partir de hoje para que tais investimentos se concretizem. O ministro das Finanças reafirmou o compromisso de uma governação aberta e um Estado que sirva ao empresário. Falar menos e fazer mais foi o Nhos obi. que o vice-primeiro-ministro despediu-se dos participantes deste Fórum de Investimento Privado com a promessa de realização em julho do próximo ano da segunda edição do evento. E um dos acordos que sai deste fórum é o financiamento para o novo Hospital da Praia. Financiamento. As obras arrancar no início do próximo ano e estão orçadas em cerca de 50 milhões de euros. 50 milhões de euros. O investimento para a construção da infraestrutura foi assinado com o grupo austríaco Vamed e a Santa Casa da Misericórdia do Porto. O governo já tinha anunciado e eis que o projeto de construção de um Nhos obi. hospital na cidade da Praia começa a dar passos. 50 milhões de euros é o montante estimado do projeto, que deverá arrancar no início do próximo ano, prevendo a sua 2017. concretização em 33 meses. 33 meses. 200 camas será um hospital criado para 200 camas. e com o objetivo de reduzir a zero as evacuações ao fim de 4 anos de funcionamento. O grupo austríaco Vamed, que atua na implantação de infraestruturas hospitalares e serviços de saúde, e a Santa Casa da Misericórdia É muita vida. Tem porque vida de manda para aquele outro. do governo neste projeto, tendo sido assinado esta quarta-feira em Sal, à margem do fórum Nhos odja. de entendimento para a construção da referida infraestrutura. O vice-primeiro-ministro, Olavo Correia, garante que será um hospital de referência. Passado todos estes anos, Nhos obi. penso que nós que somos líderes deste país temos a obrigação de dar aos cidadãos cabo-verdianos um hospital de referência. Nhos obi. Um hospital Fazer hospital de referência. Nhos responden primeira pergunta. Segunda pergunta. em qualquer parte do mundo, um hospital Um hospital reconhecido em qualquer parte do mundo. Fazer. que vai acabar com as evacuações a Cabo Verde. Menina Acaba com a evacuação. Hospital vazido. Hospital de ponta. Hospital que te compara com qualquer hospital do mundo. Evacuação reduz zero. A não ser se nunca tem evacuação. Alguém morre dentro de Cabo Verde. Não continua. morre hoje, ontem. Todos os cabo-verdianos de todas as ilhas de Cabo Verde. Um hospital de todos os cabo-verdianos, de todas as ilhas de Cabo Verde, que te pertence a todas as ilhas de Cabo Verde. Não de aquele hospital. Nós bem obi de dinheiro que é papia. Nhos obi. de transportes e de mobilidade que nós iremos seguramente montar no quadro desta operação. É muito importante que nós consigamos avançar rapidamente. Temos a parceria efetiva, a parceria técnica, o financiamento. Nhos Eles têm parceria física, parceria técnica e o financiamento. Gente, gente, nós estamos na 2025, que ela foi na 2016. Que eles assinam aquele documento que eles recebem 50 milhões de euros. Que está ali, que é um prova nós. ki hospital ta tinha 33 meses di konstruson. Kontratu foi asinadu di na 16 2016, hospital ta kumisaba na na prósimu anu ki é 2017 pa terminaba na fin di 2019 entrada di 2020. Un hospital di ponta, un hospital di 200 kama i i un hospital pa tudu kabuverdianus i pa tudu Kabu Verdi i pa kaba ku ivakuason zeru. Nu sta na 2025, 2026, 2027, 2028 i no, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 i 2025. Gente, é inadmissível un governu ten kara di ben dja mostra nhos di avion di 11 Boeing, dja mostra nhos di barku ki é 4 barku, dja mostra nhos di ospital ki é zeru i tudu finansiadu. Boeing Es fla ta txiga 11 Boeing, es ka fla di finansiamentu. Dispos kel otu es fla di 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 barku dja staba ku dinheru tudu di banku disblokiadu ku ke pa konstruson di 4 barku. Nhos e 4 barku txiga Kabu Verdi. Nu sta ku 9 anu, ten vai 10 anu barku ka sta na Kabu Verdi. É un barku ki N odja bai. Kes otus barku N ka se na undi kanba. Nton es governu li ka ten kondisons di rezolve prublema di Kabu Verdi na 9 anu, ago na un anu ki sta ben dizenvolve. Nhos sabe pamodi? É pamodi Nuias, Skapa i Pereira ki kria es prublema dentru di paicv pa atraza ileison pa kon ki Ulisses kumesa ta ganha terenu. Purke so dispos, nhos repara, nhos ta oia, so dispos ki tribunal suspendi na 20 dia, Ah, Alex, bo ten algun dúvida di Francisco ta ser primeiro-ministro de Cabo Verde? Não, a mim ka ten dúvida. A mim ka ten dúvida que ela, mas a mim tem que ta continuar ali porque a luta continua até o fim. Não, oh Maria da Luz, Maria da Luz. Maria da Luz, chama para uma coisa ali para nós, nós entendem uma coisa muito importante. Gente, bu tem prioridade. Francisco é um militante de PAICV. Pamodi ki Francisco ka pode luta dentu di paicv, kaba ku korupson dentu di paicv, ganha paicv y leva paicv pa frenti? Pamodi go ke ten ki abandona un barku pamodi bandidus y koruptus pa kaba ku stória di un partidu, partidu mas grandi di Kabu Verdi, pa la kria un partidu pa el pode ben ganha pa kaba ku paicv? Gentis, nhos obi li, Francisco, oh, oh, Maria da Luz, Maria, Maria da Luz, nhos intende un koza muitu inpurtanti li. Francisco ten amor a PAICV. Francisco ten amor a povu di Kabu Verdi. Francisco ten amor a militantis di PAICV, a stória di Kabu Verdi. Francisco é un respeitozu di tudu kel Kabu Verdi ki foi konstruídu au longu di muitus anus. PAICV, Maria da Luz, poi kel-li na bu kabésa. Bu vontadi ka sta sima bu vontadi, quer dizer, N sta fala-u si ka bu vontadi, ami tanbe N pensa na kela, bu vontadi ô nos vontadi ka sta sima un partidu di 44 anu ki ten tudu se bazi, ki ten ses 30 i tal militantis, ki dja guberna Kabu Verdi pa 15 anu, un partidu ku stória na vida pulítika di Kabu Verdi, pode kria un otu partidu. pa ben distrui kel partidu li pamodi Francisco ta ama PICV si Francisco ka ta amaba PICV nhos obi un koza li kel-li ta bai pa tudu militantis di PICV si Francisco ka ta amaba PICV Francisco ka abandona PICV e kria se partidu kual é razon ki Francisco sa sakrifika Francisco sa ta sakrifika pa stória di Kabu Verdi Francisco sa ta sakrifika pa militantis di paicv, pa simpatizantis, se apoiantis, ki e ta, e ta, e, Francisco sa konvense kabuverdianu ki el é un lutador, e ten rizistênsia, insistênsia, persistênsia y rizilânsia. Tudu kel-li é puder ki Francisco ten, ki ninhun pulítiku ka ten. Diku sai faze PSD. Psd kaba na nada. Gosi di ku se ministru. É un lokura. Pulítikus ka koerentis y pulítikus. Ka auténtikus, pulítikus ki ta fika ta salta di katxu pa katxu, katxu pa katxu. Nton, kuzê ki ta kontise? I Jacinto Santos kria PRD, ki é tudu dentu di mpd. I na undi PRD sta? Ker dizer, son pesoas ki kria partidu di un dia pa kel otu, ku fasilidadi, so di raiva, so di ses interesi, kaba na nada. Francisco é un ómi ki ta pensa más grandi di ki tudu pulítikus di Kabu Verdi. Francisco ten un vizon du futuru di Kabu Verdi. PAICV é grandi partidu. Agó PAICV ten grandis koruptus. É prisizu linpa kaza, é mo kanbra di praia. Francisco entra kaba ku enpreza, kore ku 3 veriador di PAICV dun bes. E fika ku minoria na PAIC, na, na Asenbleia Munisipal. Odja kuzê ki Francisco faze. Nhos odja kuzê ki Francisco faze. Francisco perde maioria, fika minoria, e ganha ku 11 mil votu. Nton, Francisco é un algen rezistenti. Francisco é un algen ki sabe kuzê ki el krê, é un algen ki ten disizon. Francisco é ka indisizu, Francisco, Francisco ten konvikson. Francisco é autêntico. Nuias Silva fla assim: se caso Rui Semedo não avançar, eu vou avançar. Se caso Rui Semedo também avançar, eu não vou avançar. Significa que ele não é autêntico. Nuias Silva é ka autêntico. El se candidatura depende de decisão de Rui Semedo. Francisco se candidatura depende de militantes e de povo de Cabo Verde. É dos caminho diferente. É Nuias que tene tudo es loucura li dentro de Cabo Verde. Nuias Silva, como ele é vice-presidente de PICV, porque a mim fazeba uns vídeo que ninguém ka da mutu atenção. N fla nhos, un visi-prizidenti, prizidenti di kanbra, ka pode ten dos kargu au mesmu tenpu i dispos kabe ben konkore. Ker dizer, e ten dumíniu di prizidenti pa apoia-l, e ten dumíniu di sikretaria pa apoia-l, e ten dumíniu di adjuntus di sikretaria pa apoia-l, e ten tudu kes elite pa apoia-l. Purkê? Purki el éra diputadu, el é visi-prizidenti i ael é prizidenti di Kanbra di Son Filipi. Nton, kuzê ki el ten? El ten un influénsia na kel kúpula ki ta da-l puder. Pamodi ki skapa ka tene puder? Sim, Maria da Luz. Pamodi ki skapa ka tene puder? Pamodi, Ambrosina, dja N intendeu, Ambrosina, nos tudu nu krê pa Francisco ganha. So ke mi ne gosi é ka ora di kria un novu partidu. Pamodi ki skapa ka tene puder di kupla? Pamodi ki Rui Semedo ka sa apoia skapa? Pamodi ki Julion ka sa apoia skapa? Pamodi ki Julion ka sa apoia i Francisco Pereira? Pamodi ki Julion ka sa ta apoia i Julion não, i Rui Semedo ka sa apoia Francisco Pereira? É pamodi Nuias é visi-prizidenti, é algen ki es ta sta ta troka informason, es kria un PAICV dentru di PAICV ki é direita du PAICV. PAICV ten dos frenti, PAICV ten un frenti ki é skerda, ki é kel orijinal. PAICV é un partidu di povu. Partidu di PAICV atual, di Rui Semedo, di Julion i di Nuias, é partidu da elite, é partidu di nogosiantis. Nuia ten enpreza. Nhos sabe kel-li? Nu é un enprezáriu, nu é un businessman. E ten enpreza djuntu, e ten negósiu djuntu ku Ulisses. Bu atxa go ke ta ben poi un dexa un Francisco ki ka ten Francisco ka ten karta, ka ten bisikleta, ka ten mota, ka ten karu, ta mora na Vila Nova, na Inpena di Ponta d'Agu. Bu atxa ki Nuias ten prédiu, ten más di ka se kantu kaza, ten, ten, ten enpreza i ten nogósiu ku Ulisses Correia Silva. Bu atxa ki el ta dexa pa Francisco ba xinta la pa ba faze trabadju pa benefisia povu pa nogósiu di ses dix? É inposível. Nuias é un gaju, Nuias é direita. Nuia é ka skerda. I dispôs, kandidatura di Nuias dipende di si Rui Semedo ta avansa. Mas komu Rui Semedo tive un derota kantu e baba el so, purke tive monti, maioria di votu negativu. Nau. Mas kuzê ki ta kontese komu el era el so, el ki fika. Bu atxa ki Rui Semedo ta binha konkoreba? Era un prejuizu. Nton, kuzê ki es faze? Nuia na kanbra di di fogu di Son Filipi, Ulisses injeta-l tudu kel 56 pur sentu di projetu aprovadu, da-l tudu kondisons, má nhos é, Kanbra di Son Filipi ten ménus di ki 14 mil populason. Na nha pontu di vista, e ka ten más di ki 14 mil populason. Acho eu. Mas xa N pô-l 20 mil populason. Sô Txadinha, Txadinha ten más di 40 mil populason. Sô Txadinha. É dobru di un Son Filipi. I Txadinha ten prubléma ki Son Filipi ka ten. Txadinha ten prubléma di droga, ten prubléma di prostituison, ten prubléma di álkol, ten prubléma di robu, prubléma di asaltu, prubléma di kel-li, fidjus, mininus di rua. Txadinha é un dor di kabésa. N fla-u di Txadinha, N ka fala-u di Ojênio Lima, N ka fala-u di Ponta d'Água, N ka fala-u di Txada Grandi, N ka fala-u di Vila Nova, N ka papia-u di Safende, N ka papia-u di Kalbisera, N ka papia-u di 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 Txada Santu Antóniu, di Tratxapeu, di Várzia, N ka papia-u di ninhun otu zóna. Sô prubléma di Txadinha, si poi déntu di Son Filipi, é mórti. Bu ta panha tudu algen di Txada di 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 Txadinha. Ten Txada, ten Txadinha. Txadinha é pikinoti konparandu ku Txada Santu Antóniu. Sô Txadinha, bu ta panha tudu populason di tudu populason di Txadinha. É más txeu di ki populason di Fogu interu, di tudu kes 3 konselhu. Nton, nu ten un prubléma li gravi. Francisco é úniku kandidatu ki tene tudu kondisons. Juiz na tribunal ka ta odja kel-li. Prizidenti da Repúblika, Zé Maria Neves, ka ta odja kel-li. Primeiro ministro ka dja odja keli ke fla ken governa Praia governa Cabo Verde e si Francisco e um coisa Francisco na Câmara tive mas voto di ki Ulisses kantu Ulisses sta na Câmara kantu Ulisses ganha kantu Ulisses ganha e ganha Filu era diferença di poku voto. Francisco ganha Oscar ku diferensa di 900 i tal votu, ma Francisco ka konxedu. Mas Ulisses Correia Silva era ministru di finansa antis na MPD. I Ulisses Correia Silva konkore pa prizidenti pa Kambra Munisipal komu prizidenti di P di MPD. Kel-li é un grandi diferensa. Nhos sabe? Nton, li sin li, nu ta dimostra ki Francisco ben du zeru. Francisco é un kar zeru kilómetru, sen korupson, sen mola kebradu, sen travon perdidu, sen lus ta fadja, sen volanti ta fadja, mutor inpikavel. Francisco ben zeru kilómetru, fabrikadu pa povu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nuias, el é un algen di direita, nton es faze tudu es falkatrua pa na tribunal pa da ténpu pa Ulisses pode lansa na terenu. Pamodi sô disizon di tribunal tomadu, Francisco konkore e ganha. Tudu algen sabe kel-li, kel-li tudu mundu sabe. Nhos repara kanpanha di Nuias gósi modi ki sta. Na undi kes algen ki ta apoiaba Nuias? Nhos responde, na undi ki es sta? Nuias faze un podcast. Ami, N ten, N ten más algen di ki podcast di Nuia. N ta mostra nhos gósi li. Ami, N ten, e faze un podcast, N faze na mesmu óra kuazi ki el, ô mesmu óra. N kumesa 15 minutu antis. Mi ku Nuias, N faze, N faze un balansu. Xa N djobe kel di Nuias. Kel di Nuias, sô pa nu ten un noson. Xa N djobe na di meu primeiro. Na del. Na del. Para, N djobe li na site. Na nha pájina, N tevi. Para, xa N da-l pa tras. 5900 mais 5900 mais 3340 mais 1340 é 5900 mais 3900 mais 3340 N ta pô-l 8090 e 9030. 9000 e no, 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 para. 5000, 5000, para, xa anda pa tras. Nhos faze konta la, 5900, N tene kuza li sini. N tene kontabilidadi li sini pa N ka ben kansa kabesa ku faze konta txeu. Nhos odja li. Nhos odja live ki N faze na mesmu ora ki Nuias faze. N tive 5000, 5900, para. N tive 5900, para li gente. 5900, nhos odja. Xa mostra nhos pa nhos pode odja, para. 5900, 5900, nhos odja, mais 3340, 3340 da, para, N tene el na ponta si, 5000, 5900, para, N bala si, ta ben midjor, 5900 mais 3340, nhos odja, 5900 mais 3340 igual a 9249 más 4000. 3249.3 algen. Nton, kuzê ki ta siginifika? Ya, dja sta bronzina. Mas, pô-l más 4000. Más 4000 kantu e ta da-u? E ta da-u 3249. N tive más audiênsia di ki Nuias avontadi. Por enkuantu ki Francisco Carvalho, xa mostra nhos li, di Francisco Carvalho, N tene li sini, xa N djobe kantu mil ki di Francisco Carvalho bai. Di Francisco Carvalho bai 23 mil, aí li sini, para. 23 mil 23 mil ali li sini dja nhu se 23 mil e 100 algen un dia antis di onten ontonten nton kuze ki N ta fala ku nhos li kel luta di Francisco é luta pa rikonstruson di PAICV Porque PAICV na nha live sa 3240 algen di Francisco sa 23100 pamodi é un dia di antisidênsia mas ami N ka ta booster ami N ka ta booster booster ker dizer N ta bai na nha live N ta kalka na Facebook booster el ta fla-m si N ta kobra-u 10 dóla pa bu atinji mas 2000 algen Si bu paga más 20 dóla, bu ta konsigi más 5 ô 6 mil algen. Si bu paga más 50 dóla, bu ta konsigi más un 20 mil a 30 mil algen. Ami N ka ta faze kel-li pamodi N ka ten dinheru. Ami N ka ten dinheru, jenti. Jenti, ami N ka ten dinheru di N paga pa Facebook omenta-m view. N ka ten dinheru propi. Pamodi kuzê ki N sa ta faze, ami N ta kre trabadja ku dadus real. Porque sim booster, booster ta fladu sim puxa nha live na Facebook e ta ba para nka sabi kantu. Nton kuze ki ta kontisi Nuias Silva nu fazi live no mesmu ora N tive mas algen di ki Nuias. Kel é un kandidatu di PICV. Algen di PICV ta odja nha live mas di ki se ki se live. Purke? Purke é ka autentiku. É un fotokópia di Francisco. Nuias Silva e Ulisses Correia Silva, es gosi es txoma fotokópia di Francisco Carvalho. Tudu projetu ki Francisco Carvalho papia pamo e ta transforma Cabo Verde, kuzê ki Nuias ta faze? Nuias e Ulisses Correia Silva ta ba universidadi, ta ba kuléjiu, ta ba skola, ta ba jardin, ta ba na agrikultura, ta bai na piskador, ta bai na ospital, ta bai na transporti maritimu, na, es ta faze di tudu pa odja si es ta ngana povu pamodi Francisco tudu ke sa ta papia, es sa ta papia voz di Francisco. Abo kada vez ki algen obi na avion, e ta pensa na Francisco. Kada vez ki algen obi na barku, e ta pensa na Francisco. Kada algen ki ovi na skola ta ba mintidu ma studanti pa reduzi taxa di kili kila, e ta pensa na Francisco. Po Francisco foi di grasa. Kuandu mas e papia di hospital, pamodi es ta ba ten melhor kondisons pa hospital, pa evakuason, es ta pensa na Francisco. Francisco foi hospital e di grasa. Nton, tanben kuze ki sa ta kontise? Guvernu di Kabu Verdi dja kai. Ulisses dja kai, ki es sa tudu dizorientadu. I Nuias Silva, e ten un presu a pagar. Agora ten un kiston li na live ki é muitu inpurtanti. Kel Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi e ten un konsekuensia futuramenti a a médiu prazu gravi. Nhos obi kuzê ki sta ben kontise li. Tudu kes prizidenti di kanbra ki vota kóntra Izaías na Konselhu Nasional di Asosiason di Munisípius di Kabu Verdi, Es ta ba fika pa es apoia PAICV ô es ta ba pa ladu di mpd? Kel-li é un prubléma, purki tudu é jogu di dinheru. Kanbra di Santa Krus ka sa ta ba apoia Kanbra, N ka sa fla povu di San, militanti di Santa Krus nau. Kanbra di Santa Krus ka sa ta ba apoia kandidatura di PAICV. Kanbra di Musteru ka sa ta ba apoia kandidatura di PAICV. Kanbra di Son Filipi ka sa ta ba apoia kandidatura Kanbra, N sa falau di Kanbra, instituison, kandidatura di PAICV. Kanbra di kel minina Elisa di Santu Anton ka sa ta ba apoia kandidatura di Francisco Carvalho i di PAICV. Kanbra, Kanbra, N ka sa falau di militanti, Kanbra di di Brava ka sa ta ba apoia kandidatura di PAICV. Kanbra di Son Filipi di Fogu ka sa ta ba apoia kandidatura di Francisco Carvalho di PAICV. Purkê? Purkê Francisco Carvalho ki é prizidenti di PAICV. Aí es tudu é kontra kandidatura di di skerda ki é PAICV. Nu tene es prublema li, N sa fala-u di Kanbra. Tengo ki ben ten un trabadju, ten ki ben ten un trabadju Dentu di es kanpanha li na PAICV, ki ami é un di kes ki ta toma responsabilidadi online, pur kauza Voz di Povu é kanal más grandi ki sta di Kabu Verdi na vida pulítika. I ami N ta faze live tudu dia. É un responsabilidadi ki nu tene na es kanal pa nu ben trabadja ku militantis di paicv pa reunifikason di paicv. Purki Ulisses Correia Silva el nunka e ka ta ser paicv, nunka e ka ta ser skerda. I ten mais un koza muitu inpurtanti, algen ki é paicv, Pa más bu luta pa bu bira mpd bu ka ta konsigi. É un vírus ki bu ten dentru di bo. Kel momos ki é bolon, óra ki Francisco ganha, N kre ben odja-l mó ki el ta fika. N kre ben odja tanben tudu kes apoiantis ki sa ta, bon, mi N ka sa ta obi apoianti di Nuias mas apoianti di Nuias dja dizaparese, fika so bolon ta papia. N kre ben odja kes grandis dirijentis di PAICV si nhos ta apoia Ulisses Correia Silva, purki ki ta vota é povu, é ka nhos nau, é ka nhos ki ta disidi pa legislativa. Maior prublema ki sta na PAICV é ka kel ki sta gosi li nau. Kel ki sta gosi li tribunal ta disidi, ta fazedu ileison Francisco ta ganha. Agora é kes kambra ki é kontra PAICV ki é di PAICV. Nuias Silva kria un virus dentru di PAICV ki kel virus ten ki ser iliminadu. I kel iliminason di kel virus A Kes iliminason di kes vírus é ka ta, é ka ta ser na un dia. PAICV tene un trabadju ki é própi algen di PAICV ki sa ta vira kóntra PAICV pur kauza es ka krê Francisco. Aes es ta pensa na ses interesi asima di interesi di PAICV. Purki Francisco é más di ki PAICV. Francisco é povu. Francisco ta ama PAICV tantu, purki si Francisco ka ta amaba PAICV, Francisco é kriaba se partidu, dja el largaba nhos kel, purki el tene tudu povu kel. É un onra Pedro Pires, kes tudus algen di nomi la. Francisco é más PAICV di ki tudu kes kúpula di PAICV. Você pamodi? Pamodi Francisco ten autentisidadi da ideolojia do partidu do PAICV. Anti-korupsão. I Francisco faze un trabadju na paicv ki ninhun pulítiku na Kabu Verdi faze. El leba paicv pa tudu kaza di kabuverdianu, pa tudu tilifoni di kabuverdianu, pa tudu tilivizon di kabuverdianu, pa tudu jardin, pa tudu skolas primárias, pa tudu skolas sukundárias, pa tudu liseu, pa tudu kuléjius, pa tudu universidadi, pa tudu formason tékniku, pa tudu pulidors, pa tudu piskador, pa tudu kondutors, pa tudu rabidantis, pa tudu pexera, pa tudu koitadu, pa tudu kutelu, pa tudu fazi etária, kriansas, adulesentis, jovens, adultus i idozus. Francisco leba PAICV pa pulísia, leba PAICV pa tropa, leba PAICV pa, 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 pa enfermeru, leba PAICV pa profesores, leba PAICV pa funsões públikas, leba PAICV pa banku, tudu funsionáriu, tudu mundu di Kabu Verdi. Francisco unifika São Vicente, Sampadjudu ku Badiu, anos e ku algen na São Vicente ta morre pa Francisco, ta luta, el goe ka PAICV. Pamodi bu se dizer? Pamodi nos é un só povu, un só nason. Francisco é un kola crazy di família di Kabu Verdi. Kuzê ki Francisco faze na transformason di spiritu i menti di kabuverdianu, ninhun pulítiku konsigi faze. Nen Amílcar Cabral, purki kel tenpu éra kóntra purtugezis. Amílcar Cabral ka faze luta déntu di Kabu Verdi ki kabuverdianu ku kabuverdianu ta mata konpanheru. Kel trabadju li, piór koiza ki ten é luta ku bu irmon déntu di kaza. Si bu vense bu irmon déntu di kaza, bu ta vense tudu kel ki sta fóra. Pamodi é un mágua, é un dor, é un revólta. Nton, militantis di paicv, ami N ta kridita tudu militantis ki é di Francisco Carvalho, nu ten ki pripara pa nu ben resebe kes militantis ki foi, kes ovelhas ki foi disviadu pa nuias. Nu ten ki pripara pa nu sabe ki konversa ki nu ta ten kes. Purki kes, kes militantis ki apoia nuias, es es sa ta utilizadu komu maioneta kontra nhos. Anhos é kamarada. Modi ki nu ta odja Bolon, ki N ta txoma-l pamodi el ta na raiva del, N ka ta kre txoma-l ningen di nomi, ma N ta txoma-l pamodi el ataka-m na live, ami nunka N faze live del. El faze live ta txoma-m di monti nomi, ta fla-m tudu kuza. Muitu bon, nen N ka liga-l, pamodi pa mi el é Bolon. Kuzê ki kontese? Ael, es sa ta uza-l kantu es staba na PICV, E da mon ku kamarada, e subi kutelu, diskutidu, da ladera, kanba tudu kau, kanba fora, bati na porta, faze tudu kuza djuntu ku militanti. Kel un nuias la dja ben dja dividi tudu povu di Kabu Verdi. I dispos ten un mensajen, Francisco ka kre kore ku bedju di paicv, e bedjus ki kre kore ku novu pa ka xinta na puder. É li ki sta diferensa di es linguajen ki es sa ta uza. Gentis, Francisco ta ama bedjus. Tudu bedju ta ama Francisco. Agora atxa go pamodi kes algen ki ten txeu idadis dentu di partidu di PAICV, Francisco é kontra es? Nau, es ki é kontra nova jerason. Purki kuzê? Dja sta visuadu. Es es ka kre sai pa es da lugar a otu algen. Abo ki ta ki ta skodje e ten pur isu ki nos é stadu di direitu i autónomu, indipendenti, i livri i dimokrátiku. Abo pa bu tra un algen, pa un algen xinta na puder, e ten votason, e ten ileison. Ka nhos ba altera altera kadernus ileitural di dadus di bazis di militantis pa Francisco pode ka ba xinta. pa otu algen ka ba xinta. Nau, nhos nhos ten ki respeita statutu di paicv. Anhos nhos ten ki respeita stadu dimokratiku. Nhos ten ki respeita vontadi di povu, vontadi di militanti. Anhos nhos ka pode ba altera dadus pa nhos pode fika benefisiadu. Kel-la é antidimokratiku. Nton, kuzê ki sta kontise? Kel bolon, bolon ki N ta txoma-l, pamodi é maguan. El ta maguan pamodi el é un mininu di PAICV. Aí el el sabe, el sa xinti na se kurason sufrimentu ki el sta nel pamodi undi ki el mete kabesa. Pur kauza monti militantis ki sta na ladu di Nuias é algen ki foi envenenadu pa es kanpanha di Nuias. Un kanpanha tóksiku, un kanpanha di mintira, un kanpanha sen prujétu, ki gósi go Nuia sa ta uza prujétu di Francisco, Monson di Francisco. Tudu es gósi sa ta pâpia na agua, na agrikultura, na kel-li, na péska, na kel otu, na skóla, na kel-li, más na kel otu, nu ta faze kel-li, nu pa idozu, idukomentu, kel-li, kel-la, pa saúdi, pa kel-li. Nton, tudu kel-li dja, ekipa di Nuias dja diskodifika. kel ki es tinha kodifikadu ki Nuias éra, purki Nuias é ka autêntiku. Es ben odja ki Nuia kria instabilidadi na se mensajen, purki se mensajen é ka autêntiku, é un mensajen di manipulason. Nton, kel algen ki ta sigi-l, nton ta xinti frajilizadu. Pur isu ki kes ekipa di Nuias sa ta kaba ta disvia, purki es é ka kulpadu. Gentis, militantis di paicv, Nos prubléma é ka kes militantis ki sta kóntra Nuiz. Nhos obi, ya Maria de Lourdes, é kela própi. Nhos obi, i kes militantis ki sta ku Nuiz, aes es ten direitu di skolhe, má es ka sta xinta na puder. Aes es sta la ta sakrifika, ta mata ses kabésa. Nton, kuzê ki ta faze óras ki Francisco ganha? Nos, nu ten ki abrasa-s, nu ten ki konbersa ku el, ten ki ten un kongrésu pa txoma tudu militantis, é ka kes diretivus, nau. PAICV ten ki ben txoma, óras ki Francisco ganha, pa txoma tudu militanti. Nu ta ben djuda a unifikason di PAICV, purki unifikason di PAICV é ka ku manipulason. En primeru di tudu, N kre dexa kel-li, PAICV nada ka sa paga-m. Ninhun sentavu PICV ka sa paga-m. Mi N tene PICV na boka tudu dia, N ta faze dos, tres live. Mi N ka ta resebe un sentavu di PICV. N ta, N ta sta na P, ami N ta difende PICV más di ki Rui Semedo. Kel-li na ki mundu? Ami N ta papia di PICV más di ki Nuias. Ami N ta papia di PICV más di sekretáriu jeral. Bu ka ta oja-s ninhun des. Ami tudu dia bu ta txan ku más di ka se kantu mil algen ta sisti nha live sobri PAICV. Nton, kel-li sô pa nhos tene un noson. Ami N sta li ku amor, purki N ta ami N ta kridita na PAICV más di ki ken ki é militanti di PAICV. Má sô ki PAICV prisiza di kel líder pa konduzi PAICV. Purki un PAICV di Julion, un PAICV di Rui Semedo, un PAICV di Nunes, kel-la ka ta leba-u ninhun lugar. Purki Ulisses Correia Silva ta kontrola PAICV. Nhos krê ntrega PAICV na mon di Ulisses Correia Silva? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos. Djenti, é un pergunta ki N ta dexa nhos. Nhos krê dexa PAICV na mon di Ulisses Correia Silva? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos. Nhos responde-m. Nhos responde-m, djenti. Nhos krê pa PAICV ba fika, ba fika un, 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 un maioneta di MPD? Tudu sufrimentu duranti tudu kes anu ki PICV pasa ku mpd, anhos inda nhos sa ta nhos sa ta da kel lider ki tudu povu kre. Francisco, nha nhos ntende, Francisco é ka kulpadu. Un lider, kantu Moisés ba Egiptu ba tra povu di Israel di skravidon, el é ka kulpadu, Deus ki skodje-l. I ti Moisés poi en kauza, el fla, Pamodi ki bu ta ben poi ami, un ómi Pobri, di família pobri, ki ka ten skóla, ka ten nada, pa bu ben da-m es mison, pa N bai, pa N ba pâpia ku nha povu, pa oja si N ta tra nha povu di, di, di Ijiptu, di skravidon, na undi ki é Faraó ki el ta kontrola, ta kontrola tudu ária, tudu povu, tudu nason. Kel-li é ka pusível. Kuzê ki Deus fla-l? Obi, é un mison Ki mi ki é Deus puderozu, Deus di Elias, nhos ta lenbra di pruféta Elias, Deus di Abraon, mi nton skodje-u pa bu ben ba tra kel povu di skravidon. Óra ki bu bai, Muizés fla-l sin, Agó modi gó ki N ta fla Kenha ki manda-m? Bai bu fla-s, É Deus. El fla si, Modi ki N ta fla-s Deus é kenha? El fla, Ami N ai N ai, ami é mi i ami própi. Éra kel-la ki Elias flaba nómi di Deus. Elias flaba ki éra Deus éra el, ami i ami própi. Nton, kantu e bai, e ba fala ku se povu, ku ses irmon, ku ses família, ku se kumunidadi, ate es rejeita-l. Kantu e fla ki, ki es pergunta-l, Mo ki é nómi di bu Deus? Es fla-l, Ai en ai, ki é ami é mi própi. Nton, tudu es fla si, Kel-li ka éra Deus di Elias. Nton, kel grupinhu, kel dos grupinhu, bai ku el pa, pa, pa Ijiptu pa ba tra povu di, di Faraó. I Faraó ka kridita. Houve géra, prublémas déntu di tudu ses stadia ti ki el transforma agu na agua di di Ijiptu bira en sangi. Fidju di Faraó duense, povu kumesa ta sufri sô di puder di Deus. Nton, Francisco Carvalho é kel Moisés ki ben tra. povu di Kabu Verdi di skravidon spiritual, mental, di sistema koruptu, duenti, poison di nos governantis di Kabu Verdi duranti 50 anu di dimokrasia, di indipendensia i 35 anu di dimokrasia. Nu ka ten avion, nu ka ten barku, nu ka ten ospital, nu ka ten un, un, un skola pa tudu kriansas, nu ka ten oportunidadi di trabadju. Jovens sta tudu perdidu. Nu tene joven tudu na prostituta, tudu álkua, droga, vandalismu, jovens tudu kre sai di Kabu Verdi. Nu tene un país kabesa baxu, sen kontrolu. Bu ka ta sai na rua 9 óra, 10 óra noti. Nton nu tene prubléma gravizísimu. I nu tene un alfândega koruptu, nu tene sistéma muntadu, un korupson interu. Nu tene merkadu koku, 10 milhons di dóla, un lixu botadu. Ka ningen ka ta ba kadia. Al pulítiku ta entra pulítika, ta sai riku. É o mesmu sistéma ki povu di Israel na Ejiptu. Es é sô pa trabadja, pa trabadja, pa trabadja, pa trabadja, nunka más ses vida ka ta muda. I kantu koitadu ki e móre pamodi ka ten midikamentu, ka ten kama, ka ten dinheru, ka ten ivakuason. Kantu? Kantu minina ki tirmina liseu, ki abandona skóla, ten fidju ku gravidez prekosi? Ku 16, 17, 18 anu bu ta atxa minina ku 2, 3 fidju pamodi skóla ka ta da-l kondisons. I dispôs e ka ten trabadju, kuzê ki e ta faze? Prostituta. Nhos fla-m kantu prostituta ki Kabu Verdi ten? Nhos fla-m kantu trafikanti di droga ki sta dentu di Kabu Verdi. Jovens, ami é kontra droga, ma kes jovens ki dentu di Kabu Verdi la ta bende droga, é kila ki ses trabadju. Se ba banku e ka ta ranjadu, se ba nun kalker lugar, e ba e ba portu, aeroportu e ka ta ranjadu, e ba na kaixa e ka ta ranjadu, ka ten trabadju, nton es ta bende droga pa es ganha ses dinheru. I kes algen ki sta konsumi droga, pamodi ki es ta ba roba? Es ta ba roba pa es pode konsumi, pa es ajuda família. Pamodi óras ki el da un banhada di di 100 kontu, el ta bai na se kaza, se mai sta ku 4, 5 fidju na pobréza, el ta rinka 10 ô 20 kontu el ta da se mai. Kel 80 kontu si krê el ba fuma, el ba rabenta. Pamodi kuzê? Pamodi el sta ta ajuda. Nton, kabuverdianus i kabuverdi i kabu i kabuverdianu, abo kantu ki bu sta pagadu pa bu sta. Ó Jorge Lopes, abo tanbê. Ka vale a pena bu sta li. Abo bu ka txomadu li. Ami si N fla-u ki N ka sta pagadu nada. Tudu algen sebe ma mi N ka sta pagadu nada. Fladu no, fladu é 7 mil. N sta ta dadu 7 mil kontu, kes 70 mil dóla i txon pa tudu Kabu Verdi. Sin ki es fla. Ba sabe. Kiston li é ka Alex. Nhos skese Alex. Kel gaju li e entra. Pamodi el é inimigu di Kabu Verdi. El é disgrasa di Kabu Verdi. Kes pesoas ki sa ta entra ta tenta difende sistema, nhos ki é disgrasia di Kabu Verdi. Jorge Lopes. Tanbe bu ten o mesmu nomi ku kel Jorge Lopes di PAICV. É o mesmu sistema. Talvez se ka el ki tene un pajina falsu li. É o mesmu sistema. El, kuze ki ta kontese é ki o Francisco Carvalho é kel omi ki ben salva Kabu Verdi. Nton nos tudu ki sta li, si nu oia es géra dentu di paicv, é pamodi Francisco kre kaba ku kurupson dentu di paicv. Djentis, kenha ki ta fla-m ki paicv ka sta xeiu di kurupson? Francisco ka ten ninhun puzison dentu di paicv. Tudu algen ki sta li nes live, nhos obi, tudu algen ki sta li nes live, tudu algen ki sta li nes live, kenha ki sta li pa fla-m Si paicv ka sta ban di kurupson dentru di paicv? Nhos risponden. Djentis, si paicv sta ban di kurupson, nhos da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura. Paicv dja leba paicv pa tribunal. É Jorge Lopes ki leba paicv pa tribunal. Ki dia? E Nuias kaladu, Scarpa kaladu, Pereira kaladu, Rui Semedo kaladu, Sekretáriu Jeral kaladu. Mas, kel eru ki es kumete na Asosiason Nasionais di Munisípius di Kabu Verdi, ki ami N faze live ta pidi pa ki ekipa di Francisco toma midida pa labantaba un prusesu kel ora pa rapaz serba desvinkuladu di paicv, purki ki dia ki abo é un prizidenti di kanbra, abo é militanti di paicv, bu ta riprizenta na un konselhu kel bo ki é puder di paicv, abo bu ta vota kontra paicv, bu ta djunta ku mpd, abo ki é uma loucura. I dispos tinha ki kalkada kel prusesu pa Rui Semedo i Julion Correia ben papiá, pamodi es ki é responsável di paicv. Tudu es prublema li ki sa ta kontise dentru di paicv é propi ekipa di Francisco ki dexa bai ti txiga la. Éra la di kel inísiu ki é pa kababa kes ku gas, pa kortá di raís. Mas kuzê ki Francisco pensa? Francisco às vezes ta pensa ma un mininu, ma un mininu quer dizer ki tudu sta dretu, tudu sta bon, é union, é amor, algen só ta da-l ku faka. Algen ta da-l ku faka, ta da-l ku pó, ta da-l tiru, ta maltrata-l, ta leba-l tribunal, ta kel-li, kel-la. Francisco ten ki para di pensa kes mansidon. E Janir Ofer Amada, abo é un jurista. Nunka más Janir Ofer Amada pa ka dexa nunhun situason di krimi dentru di PAICV pasa purki nhanha konxe lei. Pamodi ki nhos ka labantaba un prusesu di inkéritu na kela mumentu ki Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi ki Izaías bai komu reprezentanti di paicv i Fábio bai komu reprezentanti di koligason. Agora N ta fala un kuza, mo ki kel koligason foi feitu? Kenha ki faze kel koligason? Será ki Rui Semedo, Julião i Nuias ti xinta ku Ulisses Correia Silva? Ou será ki kel grupu faze-l skondidu, ka fla nen prizidenti, nen sekretáriu jeral? Modi ki e faze-l? É rostu a rostu? É através di tilifoni ô di Zoom? Kual é akordu ki foi fetu? Kual bu ten nu ka fazedu ekipa di Francisco ka faze nenhun inkéritu, nenhun invistigason ka iziji sima es sa ta iziji gosi li pa kore ku Jorge Lopes i ku Irina Lopes. Era kel kel di Asosiason Nasionais di Munisípiu é pior di ki kel-li. Purki é la ki simenti kumesa ku kurupson. Mas, kuzê ki ta kontise? Ekipa di Francisco dja korda. Purki es ileison tanben iziji ki pa suspendedu Jorge Lopes, pa suspendedu i kel filha di Jorge Lopes, pa ka faze parti di kumison di ileison di paicv. Pa kria un doc ki é un organizason di urjénsia pa kon ki ser fiskalizadu pa Kumison Nasional di Juridison i Fiskalizason di PAICV pa kon ki kes ileison ser transparenti. Mas nu ten ki ba trabadja na kaderneta i kel prusesu kontra Jorge Lopes, Lima Lopes, e ten ki ba analizadu. Purki ninhun prusesu ka pode podu na gaveta. Ninhun prusesu ka pode entra gaveta. Kuzê ki ta kontise? Ileison ta kontuina normal, Jorge dja sta afastadu pamodi ka ta faze parti di es ekipa, purki e ten ki tiradu di la, purki ten tudu prova ki el é kontra Francisco, purki el ki leba kandidatura di Francisco pa inpugnason. Ka ten komu. Bo ka pode dexa un algen ki kre kore ku bo di ileison pa ba fika na kabesa di koiza di organizason di ileison. E ten ki koredu kel. U ki e muitu inpurtanti ali e ki PAICV mete kabesa na inforka, ki e ekipa di Nuias. Tudu kurupson di PAICV ta ben ser sklaresidu. Pamodi ora ki ben fazedu inkéritu, moda na Lisboa, na Purtugal, Sa faltaba 5 dia pa ileison, ka ten kaderneta eleitoral y di 500 militanti pasa pa 1000 militanti na periudu di un mes y tal. Nhos risponde-m, kel-li na ki mundu ki kel-li ta kontise? Nhos risponde-m, modi ki PAICV duranti 30, 44 anu tive so 500 militanti? Na Purtugal, na un mês y tal, txiga 1000 militanti. Dobra, fika di 500 pasa pa 1000. Omenta más 500 militanti na periudu di un mês y tal. Na 44 anu ka konsigi teve so 500 militanti. Na Fransa, na Olanda, na Mérka, na tudu lugar. Modi ki kel-li algen nase, algen kai di séu ô kuzê? Nhos responde-m. Agora N ta fla-bo, kual é afinidadi ô kual foi o prusésu di kes algen entra na lista? Abo bu ka ta ser militanti pamodi algen kre panha-u mete-u militanti. É ka si nau. Bu ten ki ten un vontadi própi, statutu ta difende. Bu ten ki ta konxe partidu, bu ten ki ten afinidadi ku partidu, bu ten ki ta difende ideolojia di partidu, bu ten ki rispeta statutu di partidu, bu ten bu ten ki pasa es bu ten ki ten 30, 90 dia di trilhajen ki es es asalta es pol na 30 dia. Djentis, kurupson di Rui Semedo, di Julion, di Nuia Silva, di tudu kel ekipa di kupla dentu di PAICV na manipulason di dadus sta klaru, purki na kongresu es muda di 90 dia pa 30 dia. Kual é interesi di militanti di 90 pa 30 dia pa vota? Kual é interesi? I dispos go, ten lugar ki omenta 100 pur sentu. Na un mês i tal. Gentis, ami N ka sabe kel é ki mundu ki nu sta na el ki ningen ka kre odja kel kel ekipa di Nunes la é un disgrasia. Nuias Silva deveria serba suspendedu na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. Nuias, Fábio, Sueco i Elisa koredu kel di listas di PAICV. I até es pode podu en prusesu komu prizidenti di kanbra. Purki es é prizidenti di kanbra di PAICV na undi es sta. Es ka pode ba vota kontra ses partidu. Pa es djunta ku ses maior adversáriu. É pur isu ki N sta fla nhos, prublema di PAICV é más gravi di ki kel di kota ki nu sta ta odja li. Prublema di PAICV é futuru di PAICV. Pur isu ki N sa ta tirmina live, N kre dexa nhos es mensajen li. Nos tudu ki sa ta luta pa Francisco, dispos nu ben ten un trabadju di kaza pa unifikason di PAICV. Purki kenha ki sta ku Nuias, ora ki Nuias pirdi, Nuias ka sa ta ba protejeu. Nuias ka sa dau kakau nau. Rui Semedo ka sa ta ba dau nada. Nun des, es ta es ta perde, es ta sai di puder. Abo ora ku tradu di puder, bu ta perde tudu puder. Nton, bo ta fika djuntu ku un algen perdidor? Bu ta fika djuntu ku un algen ki ka ten ninhun kapasidadi di kria? Nuias ka sa ta ba dau nada. Rui Semedo ka sa ba dau nada. É sima Filu koredu kel nhos vê. Kuzê ki Filu dau? Filu ben fika imigranti di Merka. Júlio Correia koredu ku el. Nunde ki Júlio Correia ben fika imigranti di Merka djuntu ku nos? N kre fla nhos es pergunta li. Ora ki Nuias perde, bo ki sa ta apoia Nuias, bu sa ta fika djuntu ku Nuias? Nuias é pa fika na Son Filipe. Bu sa muda pa Son Filipe? Pamodi ka ten nun juridison na Santiagu, nen ninhun otu konselhu, i dispos é ka prizidenti di PICV. Nton nada, ninhun dukumentu ka ta pasa pa se mon. Nton Nuias akabou. Gentis, apoiantis di Nuias, Nuias akabou. Ekipa di Nuias akabou. Ekipa di Rui Semedo akabou. Ekipa di Julião Correia e Varela akabou. Ekipa ki Jorge Lopes adjuntu e adjuntu di sekretaria di PAICV e sekretáriu di PAICV akabou. Gosi li é um novu PAICV. É um PAICV para todos. É ka um PAICV pa um grupinhu. É ka um PAICV di direita, di negósiu. É um PAICV di koitadu. É um PAICV di piskador. É um PAICV di agrikultor. É um PAICV di pintor. É um PAICV di pedreru. É um PAICV di rabidanti. É um PAICV di eletricista. É um PAICV di koitadus ki ka ten kondisons di ba skola. É um PAICV di duentis ki sta ki sta ta na ospital ta more ki ka ten kondisons. É um PAICV di imigranti. É um PAICV di tudu, tudu algen ki sta na stranjeru i na Kabu Verdi, anos é un só, un só povu, un só nason. Francisco ben unifika Kabu Verdi. Óra ki nhos lé, ka inporta si abo é paicv, si abo é mpd, si abo é ucid, si abo é pp, si abo é pts, si abo é u ki for, kuzê ki ta kontese? Abo é kabuverdianu, bu ten ki goza do mesmu direitu ki kenha ki é PAICV. Ami, N ta ba enbaixada ku Francisco, prizidenti di di PAICV, primeru ministru, N ten o mesmu direitu ku un algen di PAICV ki é diputadu. Djentis, nhos obi li, nu ta bai, nu ta xinta, nu ta pode trabadja tudu djuntu. Purkê? Purkê Kabu Verdi é di todos os kabuverdianus. Francisco ka ben traze, au, algen di Son Visenti, algen di Sal, algen di Bovista, algen di Mai, ami é di Fogu, prizidenti ten ki ser di Fogu, ô di Santiagu, el ten ki ser badiu. Ka ten kel-li. Óra ki Francisco xinta na puder. Primeru dentu di paicv, pa tudu, ka ten kel paicv más antigu ki kel paicv más mudernu. É un só paicv. Si anos é novu militanti, nu entra na paicv, nu ten omesmu direitu ki nhos. Si ami N ten kapasidadi di N sta na kumunikason susial di paicv, é evidenti ki é mi ki ta podu. Ka nhos ben panha paicv pamodi nu ta ben sai ku pilon. di prublema dentru di paicv, purki Francisco sta la pa difendi povu. Francisco ka sa entra paicv pa ba difendi taxu di ningen ki é paicv, ken ki ka paicv. Francisco sta la pa povu, é para todos. Francisco sta ta ben dismistifika es divizon. Si algen di mpd ten kapasidadi di trabadja, di ten un puzison ki el e ba konkore, ki e ganha, e ta trabadja sin. Anos nu kre un disentralizason pa kaba ku partidus na institualizason di pulítika ki ken ki sta na guvernu ki ta manda na tudu. Kel-li pa kaba. Pamodi ami di mpd N ten trabadju na banku, ami di mpd N ten trabadju na finansa, ami di mpd komu ami N sta faze kanpanha di mpd mi N ta podu diputadu. É ka si nau. Nton, kuzê ki nu ten ki ben para? Militantis di PICV, ka nu ten poi nhos moku na paredi. Povu interu ten poi militantis di PICV na paredi. Pa stop. Porque Francisco é di povu. Francisco é di povu. Por isso ki tudu militanti nu djunta djuntu ku povu, nu unifika ku povu pa PICV ser más sólidu. Porque Ulisses Correia Silva, se objetivu é destruiu. Ulisses Correia Silva, se objetivu é engana-u. Ulisses Correia Silva, se objetivu é manipula-u. Óra ki torna fika ma bu ta da-l más un. Nhos ta lenbra avion xintaba, avion labanta. E poba propina di grasa, e paga ti ti água di kaza di algen di grasa ku lus tudu. Dispôs di ki e ganha, tudu subi. Bu ben paga tudu na kel présu ki subidu. E paga propina di minis, propina bira ma karu. E poi avion xinta, avion bai, nu fika sen avion. Ulisses Correia Silva ka ten kodi bai mas. É pur isu ki N sa fla tudu militantis li di PAICV, nos tudu ki sta li, nu ta, li é so Nuias ki ta ba pa São Filipe, Rui Semedo e ta djobe lugar di e bai, purke e ka ten kredibilidadi na PAICV. N ta fla nhos klaru, Rui Semedo ka pode ba dadu puzison di diputadu mas dentru di alen ki N gosta del dentru di asenbleia ma é un omi ki ka tene puder a non ser e pode ti dadu kel chance ma N ta fla nhos el é bon dentru di parlamentu na papia ma si Francisco ta ganha maioria kualifikadu nu ka meste Rui Semedo Rui Semedo pa reforma Julion tanbe Julion ami N ka sa ta odjau ta ba ninhun lugar djentis nu kre pa ser di tudu ma nho nhos faze txeu mal. pa Francisco i pa povu di Cabo Verde. Ka ten ningen ki ta panha se inimigu ta poi pa ba goberna djuntu ku el. Abo si algen dau ku po, dau ku faka, bu ta torna pol dentu di kaza pa la deta djuntu ku bo, abo e ta matau. É kela ki kontise ku Janira. Janira panha Nuias, poi visi-prizidenti, panha sekretáriu i, i Julion, poi djuntu ku el, panha Rui Simedo, poi djuntu ku el, e panha, e panha so, so kes violenti, poi djuntu ku el, lobu bistidu di ovelha. Oi, Janira, nunde e pasa? Janira dizuspera ti ki abandona. Janira, ka bu leva mal, ma N sa ta ri pamodi é stória real. Janira dizuspera ku kes algen dentu di PICB ki pô-l perde 12 ileison. Janira konstrui PICB ben konstruídu, ma tinha dentu di PICB inimigu di Janira. I Francisco ka ta kumete kel eru li. Francisco ka pode poi, ka pode poi, ka pode poi kes algen la djuntu ku el. Josi Lopes dizimola, ba djobe bu lugar bu entra. ku bu fidju ku bu filha Irina Lopes pamodi nhos nu ka kre nhos dizimola na PAICV nhos ta fika un militanti di bazi é un votu ki nhos ta da nhos kre vota nhos ka kre vota kel é nhos prublema nhos ka ta disvinkuladu di PAICV Norte. Nhos ta kontinua. Si nhos kre pidi saída di desvinkulason, nhos sai. Pa nhos, nhos ta pintxadu na kosta pa, pa nhos sai. Pamodi Francisco ka sa kore ku ningen di militanti. Ma di puzison dentru di PAICV, es ten ki ba xinta, purki nu ten un prublema. Ora ki Francisco ganha PAICV, go mo ki ekipa ta ba fika? Kel é mas pa frenti. É un prubléma ki nu tene, nhos sabe. Ano nos tudu nu sta fokadu na Francisco pa ganha, pamodi kel-li ki é prioridadi nes mumentu. Modi ki Francisco ta ba ten go kel ekipa purki sa txeu algen di PAICV sa ta luta pa se sobrevivênsia. Kel-li é más un géra ki nu ta ben ten déntu di PAICV. Purki ami luta ki N sa ta luta é ka pa makaku ba xinta pa ba fika ta roba déntu di PAICV ô ta kria nau. Djenti, tanbe vós di povu sta li. Ninhun di nos nu ka sa ta luta pa makaku ba xinta na puleru pa ba faze kuzê ki el kre nau. Nu ta txoma-s nómi pa nómi, pamodi nu kumesa di li di baxu. Es kanpanha li nu kumesa di li di baxu. Nton, anos nu sta li pa nu ajuda Francisco. Purki Francisco e ta ba trabadja ku ekipa, ekipa ta ranja otus algen pa trabadja na otus ária tanbe. Nton, korupson sta na kes algen ki ta ben entra. Nu ten ki ben poi fiskalizason dentu di paicv. Purki tudu algen ki faze un kurupson na paicv o indísiu ten ki kumikadu vós di povu pa nen pa nen pol na kartás li pa kela sai. Si bu ka sa ta ser onestu sai pamodi nu kre un partidu di paicv transparenti. Pur isu ki N sta li ta difende Francisco Carvalho purki Francisco Carvalho é kel omi ki ben transforma Kabu Verdi. N sa tirmina kel-li ku un ensinu bíbliku. Moizés foi enviadu pa Deus pa liberta povu di Israel di Ijiptu. Ma kandu Moizés tra povu di Ijiptu, es faze várias lutas ku várius otus povu, mas Moizés tinha ki daba, entregaba tronu a un utru segidor. E ntrega-l, nhos obi, pamodi mi N fla nhos nha vida spiritual, e ntrega-l a Joshua. Nton, kuzê ki e faze? I a el e panha kel tronu ki Moizés da-l, e poi dibaxu del, e faze-l modi e kre. Pur isu ki povu di Israel torna ser kondenadu. Pur kauza e ka faze, e ka pripara un otu lider pa da kontinuidadi. Na Kabu Verdi, pulitikus di Kabu Verdi son pulitikus analfabetu en termus di lendarius, legend. Kuze ki ta kontese? Abo, ora ki abo, Cabral e un lider di Francisco. Francisco é orientadu pa ideia di Cabral. Nton, óra ki Francisco ta sai, e ten ki ta pasa, e ten ki pripara un novu líder pa kontuina kel kontinuidadi. Pedro Pires kria, nhos oia kuzê ki da, Renato Cardoso i Veiga ba kria MPD. José Maria Neves entra dexa guerra dentro di PAICV. Filu foi um problema dentro di PAICV. Nton PAICV foi um partido ki nunka ten lendárius, ka ten kontinuidadi. Significa, xa-m splika nhos kuzê ki ta kontise. Nha avó, António Évaro, N ta bai na nha família, família ta da ataki. Djent sa, mi sa bai na nha família, família ta da ataki, ma mi sa papia verdadi. Kenha ki ta graba, kel é bu prubléma. Bu krus bu karegal bo ku bo, bu bu ideia bu fika bo kel, ma mi sa ta poi lus. Nton Évora é di kes ómi más riku, un di kes más riku di Kabu Verdi, ki é nha bizavó. Éra governador di Mai. E tinha barku na mar, e tinha kar na 1900 1940 i tal, e tinha kar na Mai. Nton, e tinha kes sobradus. E ta rasebeba kes barons di, ki ta binha la di Inglatéra, ta binha diretamenti mai, ta dixiba na téra, ta fikaba na sobradu di António Évora. Nu tinha un sobradu ki é di, na undi ki é se kaza ki e ta mora, ki é di Mamina, ki na undi Mamina fika pegadu ku nha kaza. Nu ten mas un sobradu ki PAICV. ku Aristide Pedro Pires, ki es toma-nu kel kau, ki es bende-l pa baratu, tiu Nico kuza. Ka nu tinha mas un sobradu ki era la Lagoa. Nu tinha 3 sobradu i ka nu tinha uma terenu di agrikultura. Nton anos era nha bizavô, nha bizavô é tiu di mai di Amílcar Cabral, Iva Évora. I Kabral ta ba pasaba féria la na Mai, na kaza di nha avó. Kel-li é sô stória ki N sta konta nhos. Nhos odja kuzê ki kontise. Nton, Ntóni Évora éra riku. Nu tinha diamanti, oru, tudu kuza, kuza di marfin tinha. Mi N ta lenbra, mi ta tokaba pianu, arpa na kaza di nha bizavó, ki el el moreba, ki na undi ki éra ki es poi skóla la pa un ténpu. I nu tinha lója, barku na mar ta fazeba Santiagu Praia. Nton é família riku. Nha família é família di kes família más riku di Kabu Verdi. É ka é ka é ka é ka grandi mal di Ntoni Évora é pamodi é ka instrui algen ki é pa da kontinuidadi a se trabadju. Tiu Nick toma foi un disgrasia. Má N ka sen pabia pamodi família óki menta Tiu Nick família ta da ataki. Pamodi ta ser ses pai, ta ser ses avó, ta ba ta ben pa netu, ta ben da prubléma. Má tudu nos é un família. Família, I love you so much, but I'm talking the truth. Nton, tudu kel rikéza di Nton Évora, kes otus fidjus di ses, Nhos obi, fidju di Nton Évora, kes ki tinha ses, kes ki toma parti, distrui kel rikéza interu. Nu ka tene barku, Nu ka tene terenu, terenu sta la pa la botadu. Sobradu sta tudu rabentadu. PICV toma un, kel di Lagoa dja kai, dja ronba, pamodi nunka preokupadu na rinoval. I tanben barku Falux, kel barku sta la botadu, la na Bixirotxa, tudu rabentadu, skankadjadu, ki é un vergonha. Nton, pamodi ka tive legacy, ka tive legacy, ka tive legacy. Nton, PAICV é kela ki kontese. PAICV ka tive legacy. Porque Pedro Pires ka tive legacy ki pa algen ben dispôs del. Aristide Limas eliminadu i i kel otu ó David Ofer Amado eliminadu tudu pa José Maria Neves es es briga so briga dentu di PICV kel gera di Pedro Pires Pedro Pires ka briga ki briga é kes algen ki ki trabadja ku Pedro Pires ki ti sai PMPD dentu di PICV nton Pedro Pires ka soube kria legacy legacy ker dizer bu ta prepara líderes pa líderes ben da kontinuidadi a un trabadju midjor. Irmon, bu ta poi un pé di mangi, el ta pari monti mangi, bu ta kel simenti, bu ta poi tudu na txon, ta da-u más pé di mangi. Di tudu kes mangi ki ta pari, bu ta poi más simenti na txon, ta da más, bu ta ten un floresta di mangi. Ô di pé di midju, bu ta poi un gran di midju, ta da un pé di midju. Bu ta tra tudu kel midju di spiga, bu ta baza na txon, bu ten más di ki se kantu pé di midju. Dipôs bu ta torna tra, bu ta faze-l, bu ten un floresta di midju. Pedro Pires ka soube faze legacy na PICV. I kel-la nu ten el dentu di nos kaza. Nu ten el dentu di nos família. Anos é un povu sen legacy, purki nu mata nos kultura, nu mata ideia di Cabral. Francisco ben resusita Cabral. Nhos repara otu vez, fidju di piskador divia formaba na mar. Si abo, abo si bu pai é agrikultor, Si abo bu pai é agrikultor, nhos odja un mentalidadi. Si abo bu pai é agrikultor, abo ben di la di Somada ô di Tarrafal ô di undi ki for, abo é agrikultor, bu a skola, pamodi ki nunka bu inkutidu na bu kabesa ki si bu studaba agronomia bu ta fazeba kon ki kel orta di bu pai produziba más na futuru? Pamodi ka tivi legasi. Tudu agrikultor fitxa ses lo, ses kau, água seka, legadu, é legadu ki ta fla na kriolu, água seka i mar I piska, fidju piskador tanbe dexa di ser piskador, pamodi ta oiadu piskador komu pobri, agrikultor komu pobri, pastor komu pobri. Na Mérka un piskador é riku, un piskador li ta rispetadu, un agrikultor li é un puténsia, un, un, un pastor. Pa bu ten kriason di limária li na Mérka bu ten ki ten dinheru. Na Kabu Verdi ta oiadu komu un koitadu. I pa bu ser un, un pedreru na Mérka, abo un fidju di un pedreru, E debe studaba konstruson, injinharia, arkitetura, ki na undi ki e, e nase kel dentu di kaza. Ma na nos kabesa nu inkutidu, no, bu ten ki ser pilotu, o i aviador, o dotor, o pulítiku, o keli. Pur isu ki nu tene so bandidu na pulítikus. Pamodi, repara, Zé Maria Neves se pai é pulítiku? Nau. Ulisses se pai é pulítiku? Nau. Nhos ba ta repara tudu kes ki la. Pedro Pires não, Pedro Pires ben di luta. Nhos repara, tudu kes políticos di Cabo Verde ben tudu i, i Filho se pai é político? Não. Di ku se pai é pulítiku? Nau. Nunhun di kes algen ki nu tene na pulítiku. Filomenu di Txada Santu Antóniu é pulítiku? Nau. Nunhun fidju di koitadu ka studa i agronomia, ka studa konstruson, ka studa árias di enjenharia naval, ka studa komu di trabadja ku pikuária. Ker dizer, nu tene un, un povu karagadu di algen trabadja ki forma na ária ki ka nisisáriu, ki é ka ses ária, purki é pa luxaria. Nton, pur isu ki N kre fla nhos un kuza, Francisco é un sosiólogu, se pai éra enfermeru, nton el studa sosiolojia, ki é un ária di umanismu i enfermajen. Bu ta trabadja na siênsia, mas abo é umanista, purki bo bu ta pasa, bu ta muda di un konselhu pa kel otu konselhu, bu ta lida ku tudu povu. É pur isu ki Francisco é un vizionáriu. Francisco é ka pulítiku, Francisco é un pensador. Francisco é un ideológico, un homem de ideia. Francisco é un analista di problemas dentro di Cabo Verde e pa encontra soluson. Francisco é un gênio, Francisco é humilde, Francisco é di povo, Francisco é un coitado ku poder. Moda Moisés, un koitadu ku puder. Nton é pur isu ki N ta fla nhos, Nuias Silva, Skapa i Francisco Pereira, tudu é kóntra Francisco. Tudu kes kandidatu é kóntra Francisco. Purki Francisco é el sô ku povu. Ka ten kúpula di PICV. Janira, Kalikas, Carla Lima, tudu é di ladu di li djuntu ku nos. Purki es skodje Francisco. Má Francisco bai di Vila Nova pa prizidenti. Di kel-li nunka nu odja na nos vida. Nton, pur isu, N ta fla nhos muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es live li, purki tribunal sa ta ben da se respósta final já já. Tribunal, nhos obi li, tribunal ta disidi ka tenda adiada ileison. Francisco Carvalho. Prósimu prizidenti di paicv ka ten kau bai. Sin ki sin ki Francisco ganha nu ta muda go di diskursu. Nu ten ki ben trabadja aruma kasa. Purki paicv é maior partidu di Kabu Verdi. Ami N sa ser mas paicv di ki Rui Simedo purki ami N sa ta pensa na union. El e sa fika boka kaladu. Ami é mas PSV ku Julião porque ami sa pensa na união. Ele sa fica boca calado. Ami é mas PSV di ki Nunes porque ele sa ta fica boca calado. Ele é candidato. Só Francisco ki sa ta luta pa união, pa, pa veracidade, ka tem num partido ki ta ba pa frente sem transparência. É simples. Porque ki ta forma um partido é povo, é militante. Quando militante ta dadu amor, ta informadu, ta rispetadu, ta valorizadu, kel partidu ten susésu. Mas kuandu bu ta fika kaladu, bu ta omiti, bu ta manipula, bu ta fika skondidu, prizidenti skondidu é ka prizidenti, sekretáriu skondidu é ka prizidenti, purki kada un des es ilejedu, es ta pagadu dinheru pa sta la pa es difende kel organizason. Nton Francisco é kel ómi ideal pa tudu kabuverdianu. Vitória é serta, tudu mundu konpartilha es live. Txau, txau, txau. Un dedu pa altura pa Francisco Carvalho, gentis. Un dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Tudu mundu pa da dedu pa altura Francisco Carvalho. Pa nu mostra-s ki anos nu mantém firme até fim di nos kanpanha. Nos kanpanha é nos tudu. E mi N ta faze live ma nos é un só. É ka kanpanha di Alex. É kanpanha di nos tudu. É ka bu kanpanha, é kanpanha di nos tudu. É para todos. É kanpanha pa koitadu, é kanpanha pa kel algen ki ten melhores kondisons, é kanpanha pa imigranti, é kanpanha pa piskador, é kanpanha pa rabidanti, é kanpanha pa pastor, pa agrikultor, pa pexera, pa tudu tipu. É kanpanha pa salva Kabu Verdi, purke nos é un só. Nu merese respeito di ser un kabuverdianu. Tudu kabuverdianu anos é un só. Nu ten un língua ki é só nos povu ki ta papia. Ka ten nun país na mundu ki ta papia nos língua. Es pode papia kuazi sima di nos, ma mi óra ki N abri boka, N ta konekta ku bo. Sabe pamodi? Pamodi língua é spiritu di kabuverdianu. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es live. Thank you, thank you, thank you, thank you. Deus ku nos. É kel otu la. Ami é di António Évora. Bo ka sebe, ami é netu, bisnetu di António Évora. Skese. Txau, txau, dja.